andithi thina siyamazi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi xa kethetha kangingisi and xa kesenza ushiya izinqa. Kusasa kuzo-appeara uGeneral Shadrack Sibiya kuMadlanga Commission and ndisho uthi kwefinish nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngoba nje kwezinsuku hayi usematheni uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Kaloku ngomgqibelo kulapho khona beke-decide nje ukuyongena kulama flat okuthiwa ayosatywa ukungena wathi kanti siyongena kuwo ehamba nezinja ephethe izinja. Oh bantu xa ndithetha ngemicimbi wezinja kwavele kwathi qatha uba awethu amapolisa e-Eastern Cape athi adinga izinja sicela nisidonethele izinja hle abanazo izinja zadescribe ke inhlobo yezinja ezifunwayo uba zeziphi. Andikho good nje ncam imicimbi njono nezinja ndibani nazo ncam azindithandi nje izinja futhi nami nje analo igazi lezinja. So nje siyacela abanazo izinja abaziyo uba amapolisa usual asebenzisa izinja ezinjani make kudonethelwe Eastern Cape yethu. Wangena apho phofu ewathi xa kethetha nabo wathi uvele wazibamba enhloko xa kesiva uPresident Cyril Ramaphosa kulanto yakhe yesona ethetha ngomcimbi oba uzawudeploya amajoni ko-Western Cape nalapha eGauteng. Waqonda kwekho izababonisa izabaveza igalo kube ngamapolisa xa bengaze badeployelwe nabo umzekelo kwela cala lase-KZN. Ufuna nje i-KZN imigulukudu kube indawo yokugqibela abangacingi ukuyokudlalela kungabi nje indawo yokudlalela phansi kwaloo nto le. Xa kesuka apho ningalibalanga ndithi ngulo oqonda ngqo abantu. Kaloku lo waqonda ngqo uGeneral Sinona yena kulanto ala office ngathi ke wadla phansi uGeneral Sinona waba nomuntu wathi osapho uGeneral Mkhwanazi. Kulonto yakuba edle phansi ke ngokuGeneral Sinona hayi wahamba undonga waya kwi-staff sakhona kuma-Hawks. Kaloku ngoba headless xa i-head yama-Hawks ingekho ba headless waya wathi hayi ningabi navalo ndikhona. Ndakhumbula laa nto leyo wayeyibhize yenza noKate Matlala ethumelana noKate Matlala into yoba hayi uthi akekho interested kwi-position yokuheda ama-Hawks in uba wayesazi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi hayi mani incinci loo nto ndizayiheda ngondiyi-provincial commissioner ngoba nguye mos usomphathi wamapolisa kulaa KZN. So nje uye wangena kubo babe nemitinganya nje yabo apho ashore khona into yoba abangabi navalo ukhona uba ngaba bakhona into abafuna ukuyithetha bathini hayi bangaze bangacingeli into yoba nje hayi bashiywa nje bentanyantanyaza nje hayi ukhona is there for them. Kutsho yena uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. So kaloku ithi lento lena umkhiphe kula office yama-Hawks xa kegqibile watake over wayi-office le yakhe. Hayi madoda makayekho. Hayi ke na izolo uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi beke sezindabeni apho bekebonga khona uPremier wase-KZN uThami Mtuli. Ingathi ke uPremier sekephe abasebukhosini amagunya woba babe zi-commissioners. So lanto esithanda ukuyoyenza masiyo certify ama-documents e-police station ingathi sebenazaba nazo izitempu zoba bastempele benze lo certification leyo basicertifyele ke ama-documents. Hayi ke wabonga ke apho uShamasa insebenziswano yakhe enhle plus uThami esitsho sithi noba izabaphungulela nomsebenzi because lanto vele inokuthatha ixesha labo bona bazafocasa kakhulu kwelicala lo sesipoliseni yoba badile nomcimbi webugulukudu wemigulukudu wecrime bongela shem even i-residents zasezilalini apho into yoba ayinoko izabaqhawula neenyawo because abanye bomeni babaqabela iteksi xa besiza bezo-certify ama-documents besuka ezilalini. Noko since ngoku ezilalini apho iinkosi zakhona zizabe zinawo amagunya afana nalawo hayi ke seyiyazabe incede nawo. So nje hey. So talking about uGeneral Sibiya ke from 9:30 kusasa kuzabe ku-appear yena kuMadlanga Commission. I think uschedule for 2 days but niyabazi ke kwaMadlanga uba ngaba kagqibanga uzayaqhubezele ke kube khona nalo mcimbi onokwenza salindele mos no Minister Senzo Mchunu into yoba aphinde abuye kuMadlanga Commission. Beke senzelwe into nokwenza nemithandazo bokungumthandazo wani lo beke wenzelwe uMinister Senzo Mchunu. Injongo zalo mthandazo abayaziyo bathi bokusenzekani kula mthandazo onokwenza noMinister Senzo Mchunu ngeweekend. Khanitshoni kuma-comment section kwabo ngathi bayazi uba ini yini. So nje that's just about it. We are looking forward ukuva into yoba awu bantu umfana kaSotobe uzafika thini. Hayi ndaze ndamvela hle bantu. Yazi into zamncedela yinto nje bangafuni ukudibanisa amanga nenyani because kuzavele nje kuphethana ulimi phansi kwala mcimbi wakhe Moses waziyo uzabe ethetha nje into engavakani. Makeze nje azothetha inyani yena. Phansi kwanomdlalo ke phofu abawudlalayo nabo onokwenza no-Witness F singekho sho into yoba si-strategy lento ba u-Witness F makeze before yena okanye and it would have been wise xa kuqala u-Witness F because kune-allegations okanye kunezinto ezizawuthethwa ngu-Witness F. Kaloku nala micimbi wamabhegi nezazinto esinazo i-statement i-evidence eyafakwa uba ngaba yena u-Witness F lowo bekethunywa nyoba nguye uGeneral Sibiya zizinye izinto bezafuna into yoba kwayena uGeneral Sibiya aziphendule. So andikho sho uba
mdlaloni lo wadlalwa istrategy bathi basijikela ngoba ngoku xa kuqala yena uGeneral Shadrack Sibiya uyawuthi mhle buya masithi uwitness ezothetha ezozinto akasezuba nalo ithuba lokuphinde athini aziphikise azidispute. So inoba kuthiwe hayi makuye wena qala sizova ubuthini kuzo asiyazi nje ithini, but into enganixela yona kwamadlanga akudlalwa kwamadlanga noba ningafike niplane nithini xa nifika apha uba benigreme loo nto niyigremile na ufike iflasha yonke loo nto leyo. So that's just about it. Looking forward ukuva into yoba uGeneral Shadrack Sibiya uzafika aziphendulele athini kuMadlanga Commission, angaxoki lizaphethana ilwimi. We have to make the people feel the authority of the state. KZN must be the place that's going to be feared by communities. We must do so much that the security company must not take away our jobs. We must be present. We must do so much that the government does not see the need of bringing the army, because we are here. The moment you hear, I worried yesterday when the president says displaying the army, and I said, oh yes, that means the men and women that I'm leading will not be competent if they are saying the army comes in. You agree? Yes, sir. So you're going to be that much firm. You're going to service the community so much that you take back the authority and the respect. Commission of Oath, ama-certificate ngoba iningi lomphakathi ugcina ugcwala ema-police station ngoba ufuna ukusayinelwa nje ama-certificate kuphela, kanti amaphoyisa umsebenzi omkhulu kuwona ukuthi aphenye amacala. Manje le igcina ithatha isikhathi esiningi emaphoyiseni. Ngiyajabulela nje ukuthi uhulumeni abone kubalulekile lo wala province ukuthi silekeleleke njengamaphoyisa ukuthi amakhosi akithi akwazi ukuyidlala le ndlela. Abantu bangasuka emakhaya bahamba amakhilomitha bengenamali bema-police station beyofuna isithembiso kuphela. Siyabonga kakhulu. Ngiyathokoza.